gangi held ég að sé óhætt að segja þetta strax. En þú talar kynslóðaskiptin að þau eru næsta leiti. Thank you.
aldrei opna hútti á þessum Toyota, sko. Það er ekki. Nei, nei, hvað er þetta með? Það er bara leið. Það þarf ekki að drifa á það. Mínus. Þetta. Það er bara að draga út og það er bara að fara á kastettingu.